Ахь хӀун до, хьо ма чӀогӀа тахана молла хилла. Я селхана ма вара хьо хаза нормально дӀа а кхоьхьуш, хӀинца хӀун хилла хьуна, галваьлла хьо бохуш. Цхьа нах гӀуллакх, цхьа къа дита а дитина, шен болх Деле била лууш, я къинош Ӏаддитина хийцавала лууш волу саг гича, и къамел деш нах гӀуллакх тахана. Дукха даьржина ду-кх иза вайн юкъахь. Цхьа жимма хийцавала лууш, ахь хӀун до, шайн цхьа насихьат дича, цхьа хӀума аьлча, масалан, я хьайгахь долу къа Ӏаддита аьлча, хьо хьо ма вара селхана, ас лелош дерг, ца лелош дерг лелош бохуш. Ӏиттарш еш, цунна къинош дагадуьйхуш. И къамелаш деш, даьржина ду-кх иза нахана юкъахь. И нах буй, и нах цхьа суьрг тергал бан безаш бац уьш. Тергал бан безаш бац, хӀунда аьлча я уьш хьо хийцавелла ла ца луш бу, я шайн хьал хийца ца лууш бу, я Делах кхерар муххале дӀадаьлла бу, дегнаш делла бу. Ткъа я шайна алале, хьоьга цхьаъ ала гӀерташ, хьуна Ӏоттаре гӀерташ бу. Цунах царна цхьа пусар дан дезаш дац. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала кхаъ баьккхина: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь кхаъ баьккхина: ахьа дӀаала ахь шайн къиношкахь совбийлина болчу нахе, дӀаала ахьа, «لا تقنطوا», Делан къинхетамах дог ма диллалаш алий, дӀаала ахь цаьрга. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Мел долу къиношна АллахӀ гечдеш ву хьуна. Мел долу къиношна, Делаца накъост веш болчу нахана АллахӀ гечдеш ву, уьш цу тӀера юхабевлчхьана. КхидӀа дерш вай дуьйцуш дац, кхидӀа дерг вай дуьйцийла а дац. ХӀунда аьлча Делан Элчанан накъостий ма хилла, Ӏумар ибн ал-Хаттаб хьовсийша, цуьнга хӀума аьлла мила вехь? Хьо тахана ма хийцавелла, хьох ма чӀогӀа молла хилла аьлла мила вехь Ӏумар ибн ал-Хаттабе? Ӏумар ибн ал-Хаттаба Делан Элчанца тӀом беш лелла ву шуна масийтта шерашкахь. Халид ибн Валид, иштта Делан Элчанца тӀом беш лелла ву шуна. Ши цхьанна тӀам тӀехь эш воцуш волу. Халид Делан тур хилла шуна цул тӀаьхьа. Ӏумар ибн Хаттабах Фарукъ хилла шуна цул тӀаьхьа. Миш мел бу уьш? Фудайл ибн Ӏияд, грабитель хилла ву шуна, масалан. Уггаре а вевзаш, вай умматехь уггаре а вевзаш волу кхеланча ву шуна иза, масалан, Фудайл ибн Ӏияд. Аша дуккха а ду и масалаш. Ткъа цундела сийлахьчу АллахӀ Дала дог ма дилла боху шен къинхетамах, дог диллиш йолуш бац. «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», аьлла Делан Элчано, тоба а дина, шен къа Ӏадитина волу саг цкъа а цунна къа ца хилча санна ву иза аьлла. Цундела Делан Элчано аьлла: «من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يفعله», аьлла. Шен вашанна шен къинош дагадуьйхуш волу саг вуй, иза оцу къа чу вежа бен лийр ма вац аьлла. Оцу къа чу вежачул тӀаьхьа бен лийр ма вац иза аьлла. Цунна Дала шена тӀе нийса кхерданиг тӀедогӀу бохург ду иза. И кхерда ма кхердинехь, и цунна дага ма дегӀинехь, цунна тӀедогӀур ду боху. Цундела оцу нахана цхьа чот ян езаш яц шуна. АллахӀана тӀеверзар йоккха сийлалла ю шуна.